Ibu Bapak. Walaupun ka sithon Ibu Bapak mungkin menanti dan menunggu. Kadang malam nyoe Ibu Bapak tanyoe hana trép, siat mantong. Insya Allah, poh 11 eunteuk bék na lé manusia inoe. Ha, ka tahu, insya Allah. Dah ya. Ibu Bapak dan tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tujuan tanyoe tapeugot mulod nyang tiep thon tapeugot nyoe adalah untuk membuktikan cinta tanyoe keu Nabi Muhammad. Agar kita nanti mendapatkan syafaat baginda Nabi ketika sampai di hari akhirat. Hari di mana tidak ada bantuan lain ketika itu selain daripada bantuan Rasulullah. Uroe di mana watée nyan tak bermanfaat harta, tak bermanfaat keluarga, tak bermanfaat sanak famili, nyang bak watée nyan hana laén nyang taharap adalah bantuan baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau ataupun tidak abang, rela ataupun terpaksa, nyang bak masa nyoe singoh nyang lôn tuan sampaikan nyoe, pasti geutanyoe akan sampai ke situ. Pasti tanyoe akan tarasakan bagaimana keadaan pada hari itu. Maka tapeugot maulud nyoe kon tujuan tanyoe meuria-ria. Kon tujuan tanyoe nyoe adalah tapeudeuh bak gob. Tapi peue cit tujuan tanyoe ibu bapak untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan cinta keu Rasulullah. Apabila na syedara geutanyoe kadang nyang hana setuju nyang lagée tapeubuet malam nyoe. Na seubahagian saudara geutanyoe nyoe nyang hana setuju ngon peugot mulod. Jinoe lagée nyoe, bék paké. Nyang peugot-peugot laju, nyang hana-hana laju, lagée nyan. Nyang peugét mulod peugét laju, nyang hana peugét bék peugét laju. Tanyoe nyang peugét mulod ibu bapak, meunyoe teukeudi na syedara tanyoe di sampéng rumoh, teutangga rumoh tanyoe nyang hana setuju ngon peugét mulod, watée tanyoe mulod, ujoe jak intat teumom bu bak awaknyan biôh, ipajoh peue han lagée nyan. Nyoe ipajoh, alhamdulillah. Meunyoe hana ipajoh, hana geupajoh, puwoe balek. Nyang bék paké. Dalam memahami mulod ngon hana mulod nyoe ibu bapak tergantung bak geutanyoe masing-masing. Tergantung bak kecintaan kita masing-masing. Tinggai tapeugah mantong peue, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Kami akan kerjakan apa yang kami yakini benarnya. Tuan-tuan persilahkan mengerjakan apa yang tuan yakini benarnya. Jadi, hana unsur paké tanyoe inan. Oleh karena demikian kakak ibu, tanyoe nyang mantong tapeugot mulod, adak jeuet peugot mulod, peugot. Nyoe salah saboh, yaitu membuktikan bahwa tanyoe cinta keu Rasulullah. Teungku di gampông na peugot mulod, teungku mulod lôn di gampông. Lôn peugot mulod cit di gampông. Nah, meunan. Sama cit ngon ibu bapak inoe, abang-abang lôn tuan ban bandum. Dah lah ya. Jadi harapan tanyoe nyoe kakak ibu adalah untuk membuktikan sayang tanyoe keu baginda Nabi. Reuôh nyang tijoh watée tamagun. Reuôh nyang ilée adék para pemuda lôn tuan watée tapeugot teurata. Reuôh nyang rô daripada tanyoe bapak ketika tapreh jamé untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, yang mudah-mudahan itu nanti akan menjadi saksi di pengadilan Allah bahwa reuôh tanyoe nyang na lam tuboh nyoe kakak abang pernah ditubit untuk memeriahkan hari lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun walau demikian kakak abang lôn tuan ban bandum, ya, walaupun tanyoe tapeugot mulod, tameuseulaweuet, tameuseudeukah, tapi ingat, ada nyoe tujuan tanyoe beumeurumpok ngon Nabi singoh di akhirat, beumeuteumé syafaat Rasul singoh di yaumil qiyamah. Sabab meunoe, yang bisa memberikan syafaat nanti di akhirat itu baginda Rasulullah, baginda Nabi Muhammad. Man nabi-nabi nyang laén teungku, nabi nyang laén geutôb pintoe syafaat oleh Allah sigohlom Nabi Muhammad mulai memberikan syafaat. Nyoe keuh nyoe makna inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya ya Muhammad, kami memberikan kepadamu Kal Kausar. Kalau takalon lam tafsir Jalalain, tafsir Sawi, makna tafsir Kal Kausar nyoe ada dua. Ada yang mentafsirkan makna Kal Kausar nyoe, kakak ibu, na saboh kulam di dalam surga Allah yang diperuntukkan nanti untuk mandinya umat Nabi Muhammad. Nyan keuh nyan geupeunan kulam Kal Kausar. Gayung nyang na bak binéh kulam nyan sebanyak bintang yang ada di langit. Itu sebanyak gayung, gayung-gayung nyang na di binéh kulam nyan. Nyan keuh ngon gayung nyan tamanoe singoh, ngon gayung nyan tamanoe. Dan kemudian ada yang mengartikan dan mentafsirkan bahwa Kal Kausar itu bermakna syafa'ah, syuf'ah, tebusan. Talalai meunoe. Sesungguhnya kami Muhammad memberikan kepadamu hak peto tuboh umat gata. Hak peto pembebasan untuk umat gata. Jadi, Nabi Muhammad nyoe, kakak abang tuan bandum, singoh di ketika kita sampai di akhirat, telah terjadinya hari kiamat, maka bak watée nyan Nabi Muhammad diizinkan oleh Allah memberikan syafaat. Pertama, tanyoe meurumpok syafaat Nabi singoh pat, Teungku? Meurumpok syafaat Nabi nyang phon tanyoe, kakak ibu. Talakée beumeurumpok tanyoe ngon Rasulullah di ketika sampai kita di padang mahsyar. Padang di mana nyoe bumoe nyoe geugantoe lé Allah dari perak. Mata uroe geupeutron lé Allah Taala. Utak tanyoe ju watée nyan. Tapak gaki tanyoe lilée. Pat talakée tulông, pat talakée bantu. Nafsi-nafsi kita ketika itu. Abéh goh teupinah mandum. Gét, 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 gét. Ya, ji. Seubeutôi kon salah bungong nyan. Lôn ubit. Meunyoe lôn rayeuk kon hana payah pinah. Meukiban lôn peugah cit nyoe naseb lôn. Lôn ubit. Tapi bah awak nyoe ka lôn ubit-ubit lagée nyoe ka dua boh aneuk lôn. Yakin lôn. Teutamong bak kurusi nyoe iuet, malée kurusi siteungoh tinggai biôh tinggai. Tapi itulah, cuman dah buka lagée nyoe, bagi dan nyoe lagée nyoe. Dah lah ya. Dah. Jadi bumi ini diganti oleh Allah dari perak ketika tiupan sangkakala yang ketiga oleh malaikat Israfil. Pung, pung, pung. Lagée nyan. Meunyoe lagée nyan tui Teungku, mapak kuteupeue. Pokoknya lagée nyan ju ilée. Ya, su trompet kalau lagée nyan, pong. Lagée nyan. Dah, ketika itu datar semuanya, angin topan ketika itu sampai. Bak watée nyan ibu bapak nyang udeb maté, nyang maté hana payah tanyong lé. Ketika itulah sapan-sapan bumoe nyoe watée nyan tak ada penghuni satu apapun. Kemudian setelah itu, malaikat Izrail geuyue cabot nyawöng lé Allah Taala malaikat itu sendiri. "Izrail, na lôn tuan ya Allah, sudahkah kau cabut seluruh makhlukku yang ada di permukaan bumoe nyoe Izrail?" "Ka lheueh ya Allah." Para malaikat-malaikat, "Sudah ya Allah." "Nyang tinggai soe jinoe?" "Lôn ngon gata ya Allah." "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Tahukah engkau bahwa aku raja daripada seluruh raja? Aku pembesar dari apa yang telah besar. Lôn nyoe pencipta daripada segala pencipta." Yakin dan teupeue ya Allah, ya Tuhanku. Jadi oleh karena demikian, hana nyang hak udeb bak uroe nyoe seulaén lôn. Tak ada yang hak hayah, kehidupan ada kehidupan hari ini selain saya. Nyoe gata Izrail mantong udeb. Jadi, ya Allah, cabot nyawöng gata. Cabot. Jinoe ju. Geucabotlah nyawöng malaikat Izrail. Geucabot keudroe. Dicabot sendiri. Kiban cara geucabot Teungku, peue lagée tacabot boh ubi. Hana teupeue sabab tanyoe hana inan watée nyan. Watée geucabot nyawöng malaikat Izrail, geuklik malaikat Izrail ketika itu, "Kalaulah seandainya masih ada makhluk yang hidup di permukaan bumi ini, Mendengar suara malaikat Izrail, hana payah cabot nyawöng, ngon su malaikat Izrail maté tanyoe. Hana payah teusuet keudroe nyawöng. Nah, ketika semuanya telah mati, malaikat semuanya sudah, kemudian tinggallah Zat yang Maha Tunggal, yaitu Sang Maha Pencipta kita. Ketika itu Allah berseru, "Pat nyang raja nangka nyoe kalian membanggakan diri? Di mana kalian yang selama ini menjadi pemimpin, kalian sombong kepada-Ku? Pat awak nyoe jinoe nyang awak rayeuk-rayeuk nyang titipkan pangkat ketika di gampông, ketika di donya dilée, yang kalian menyombongkan diri terhadap hamba-hamba-Ku yang miskin? Mana kalian? Bangun kalian! Pat awak nyoe jinoe? Lôn keuneuk kalon, adakah raja di atas raja? Adakah orang yang berkuasa selain Aku? Peue na ureuëng nyang leubeh manyang daripada Ulôn? Makhluk nyang leubeh manyang daripada Ulôn? Ci beudoh, mantong beudoh. Ci hana beudoh ju. Adak jaga hana beudoh. Paih lagée tintra, wahai. Jameun tintra bék ngon Tuhan, tanyoe cakap maté tanyan. Watée awai urat militer 2003, 2002, adak yue beudoh di tintra rasai han tabeudoh. Pada keunong tapak, leubeh gét pura-pura maté. Pada keunong sipak, leubeh gét pura-pura teungeut. Oke, kan? Jadi, nyoe keuh lagée nyoe. Jadi, watée nyan kakak ibu, selesai semuanya, maka dunia ini gelap jadinya. Tak lama kemudian, Allah turunkan hujan selama 40 hari. Saboh riwayat peugah 40 uroe geupeutron ujeuen lé Allah Taala. Dimulai dari malam Jumat tak pernah henti-henti. Kemudian tron ujeuen, tron ujeuen, tron ujeuen. Dan ie nyang geupeutron lé Allah watée nyan kon lagée ie ujeuen bak tanyoe jinoe. Tapi peucit air yang begitu kental, kental. Kemudian menggenang air di atas permukaan bumoe nyoe. Ketika masa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ketika air itu meresap ke dalam tanah, bak watée nyan keuh dibeudôh keu tanyoe kakak ibu lagée kulat umat manusia. Yang bangkit ketika itu bukan cuman umat Nabi Muhammad, akan tetapi dari zaman Nabi Adam sampai aneuk miet nyang lahé 2 uroe teuk keuneuk kiamat. Beudôh mandum, beudôh mandum, beudôh. Beudôh bak binéh kubu maséng-maséng. Manyang ipajoh lé eungkôt bak kubu i teungku, pat teupeuduek tuleueng nyan, tuleueng sulbi tanyoe nyan. Ketika ipajoh lé eungkôt, tuleueng sulbi mantong lam eungkôt. Maté eungkôt, ipajoh lé eungkôt, tuleueng sulbi tanyoe mantong inan. Kemudian watée geurhon lé Allah Taala data singoh bumoe, maka tertimbunlah ikan itu. Maka rot eungkôt nyan keuh pat teutimbun ikan nyan, tanyoe akan bangkit di sana nantinya. Ibarat lagée kulat. Beudôh, beudôh, biu-biu. Nyoe i gampông tanyoe inoe kon nyoe duek beudôh, ramé lom. Dari nek tanyoe beudôh. Nek tu tanyoe, nek tanyoe, nyang tanyoe, du tanyoe, kemudian makcik tanyoe, mandum beudôh. Main kalon-kalon, ai kah inoe, oh, takheun. Kemudian watée beudôh nyoe kakak abang, tak ada sehelai benang pun yang menutupi pakaian kita, kecuali para nabi dan keluarga nabi. Nabi dan keluarga nabi diberikan pakaian oleh Allah. Para wali-wali Allah diberikan pakaian oleh Allah. Sementara kita umat manusia lagée biasa, termasuk lôn malam nyoe kakak abang, maka ketika itu siurat beuneueng pun hana bak tanyoe. Jadi kiban cit teungku, meunyoe hana teungku, tabeudôh lagée nyan mandum teulon muroh takalon teuk ata gob, han tateumé kalon. Aisyah inilah yang ditanyakan kepada Rasulullah, "Ya Rasul," na lôn tuan, "ya Khumairah," Aisyah na lôn, "bukankah nanti di akhirat Rasul katakan, ketika kiamat terjadi, maka manusia dibangkitkan, mereka tanpa sehelai benang pun kecuali keluarga para nabi dan para nabi-nabi?" Benar, ya Aisyah. Jadi awaknyan singoh hana mubajée, hana meuileue. Peue hana ikalon lé sinyoe ata sijih? Ata sijih ikalon lé sinyoe. Ata sinyoe ikalon lé, hana ikalon ya Rasulullah, hana ikalon ya Rasulullah. Watée nyan peue geukheun lé Nabi, tersenyum Rasul ketika itu. Aisyah, di hari itu orang tak peduli dengan keadaan orang lain. Aneuk putôh gaséh sayang ngon mak watée nyan. Mak hana dimita pat aneuk. Aneuk hana itanyong pat mak. Ayah hana itanyong pat peurumoh. Peurumoh hana itanyong pat lakoe. Nafsi-nafsi ketika itu. Orang semuanya sibuk mengurusi dirinya sendiri. Pandangannya ke atas, bukan ke bawah. Watée nyoe keu kakak abang lôn tuan ban bandum, ibu, mata tanyoe wateuh ingin bertaubat, tapi taubat ketika itu tak diterima oleh Sang Maha Pencipta kita. Penyesalan akan timbul luar biasa di sana. Makanya abang-abang, sigohlom trok masa nyoe trok bak geutanyoe adek. Sigohlom uroe nyoe kakak sampoe bak geutanyoe. Adak jeuet. Tanyoe keuwajiban nyang ka geuteuwajibkan lé Allah Taala bék tatinggai. Jak meununtut, seumayang, jak beuet. Lôn ka tuha Teungku, hana istilah tuha lam meununtut. Hana istilah tuha lam meununtut. Itanyoe mungkin hana bisa tajak lé majelis, apa lagi, bak pesantren. Hanjeuet taduek lé bak dayah, tapi bék patuwoe, bék tapeutuwoe. Na majelis taklim inoe bak meunasah, na majelis taklim pat-pat laén, nyang yoh mantong teuga tanyoe kakak, geulinyueng mantong gleh, mata mantong trang, teunaga mantong ék, hadir keu majelis taklim. Agar keupeue? Agar kita tergolong kepada orang yang mau memperbaiki diri dalam hal beribadah kepada Allah. Maka bék beuo. Bék lé tapeugöt majelis taklim uroe malam phon majelis taklim ramé. Nyang kureueng, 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 kureueng laju. Lôn Teungku kamoe agam Teungku hék. Uroe kamoe keureuja, malam ka teuéh kamoe abang. Sadarilah abang lôn tuan ban bandum. Hayati lam até tanyoe biôh-biôh. Nyang ka tapeusapat dari muda tanyoe dilée bang, sampai watée tuha tanyoe jinoe, toh nyang na manfaat untuk tanyoe. Ujoe tapeualoh-aloh. Tapeusapat hareuta tanyoe le, rumoh tanyoe kana, kendaraan tanoh tanyoe kana, blang hana luwah meubiôk kana. Setelah kita meninggal dunia nanti ibu, kakak abang tuan ban bandum, apakah dia yang akan membantu kita? Mandum nyang tauseuha nangka nyoe bang, nyang tuwoe tanyoe keu Tuhan demi ata nyan menjadi harta faraid untuk anak-anak kita. Oh, aneuk lôn teuingat keu lôn singoh Teungku. Hana mandum aneuk item teuingat keu ureueng chik. Hana mandum. Jangan terlalu besar harapan kalian para orang tua terhadap anak kalian. Hana peue rayeuk taharap bak aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe singoh na keluarga yang dia pedulikan keluarganya. Tanyoe akan tinggal seorang diri nantinya. Apalagi meunyoe tanyoe ka hana lé lam donya nyoe. Sayang ureueng chik keu aneuk nyoe kakak abang tuan ban bandum. Ha ék dibalah lé aneuk keu ureueng chik. Ha ék. Bék aneuk tanyoe, meutanyoe hai tabalah jasa ureueng chik tanyoe. Jadi kiban cit, yoh mantong na watée, raseuki keu aneuk tamita, beulanja tauseuha, majelis taklim tahadir, seumayang bék tatinggai, meurunoe seumayang bék tapeupré, karena nyoe adalah nyang nyoe nyang bantu tanyoe ketika sampai di padang mahsyar. Dah ya? Dah ya? Jadi, nyang beudôh watée nyan, nyang beudôh watée nyan, alangkah bahagianya orang yang bangkit ketika itu, ureueng-ureueng nyang na akikah watée di gampông. Berbahagialah ureueng-ureueng nyang na keureubeuen watée di gampông. Ah, meunan. Jadi tanyoe kakak nyang na keureubeuen, tanyoe nyang na akikah watée di gampông, maka akikah dan kurban kita itu akan menjadi kendaraan kita di padang mahsyar. Saboh riwayat peugah, keureubeuen tanyoe nyan akan jeuet keu burak singoh di akhirat. Keu burak. Kiban burak nyan Teungku singoh takalon. Ilôn pih hantom lôn kalon. Saboh burak itu satu binatang, kon binatang cit, satu makhluk Allah dari cahaya. Singoh ka takalon hana pernah surah nyan. Dak tasurah dak kon tu. Maka ina gambar-gambar burak i rumoh awak nyoe kon na nyan. Nyang badan lagée guda, kemudian muka lagée muka inong, ôk panyang kon na burak, eh? Nyang kon burak nyan Iblih. Kon lagée nyan burak. Itu menyesatkan. Seolah-olah watée Teungku peugah burak nyan itu bayang, ah, inong burak lagée nyan. Peunyoe Nabi geuék malam Isra wal Mi'raj. Sekelas baginda Rasul, maukah beliau naik yang model-model lagée nyan? Seumangat. Meunyoe model tanyoe, peue nyan? Baneng jeuet. Kon nyan burak, burak itu dari cahaya. Cahaya. Dah ya, nyang meunyoe na gambar nyan di rumoh, woe inoe teuk balek ju. Bèk na lé inan, nyan kon burak. Itu ilusi orang yang membuatnya. Ilusi. Dah. Halu ipeunana, halusinasi. Ka udép lampu ah? Ka udép? Belum. Habéh dakwah udép lampu, jok kalon nyoe. Dah ya. Tanyoe nyang na akikah, tanyoe nyang na keureubeuen, maka nyan jeuet keu kendaraan tanyoe. Makanya ibu-ibu haji ukeue singoh, meunyoe na raseuki keureubeuen. Keureubeuen. Meunyoe saboh keubeue atau saboh leumo tujoh droe. Saboh kaméng sidroe. Ibarat jih lagèe nyoe, ibarat jih lagèe nyoe. Nyoe ibarat tanyoe bagah muphom, boh. Taqribul lil fahmi, untuk bagah muphom. Lagèe nyoe. Meunyoe takeureubeuen leumo, nyan singoh di akhirat watèe binéh kubu jeuet keu Innova Reborn. Jeuet ék tujoh droe lah nyan. Dua droe ikeue, lhèe droe ilikot, kemudian bak teungoh lhèe droe, ilikot dua droe. Dua tamah dua peuet, tamah lhèe tujoh. Ha, lagèe nyan jeuet keu Innova Reborn. Meunyoe takeureubeuen kaméng teungku, jeuet keu Honda Vario atau Nmax. Umpama i, nyoe umpama, mangat bagah muphom. Hana Honda Nmax idéh. Hana pat tabloe bensin idéh. Dah. Tapi na nyang peugah lom abang, na lôn deungoe surah, na lôn deungoe surah boh. Deungoe surah meunoe. Jeuet takeureubeuen manok. Manok, manok turi manok, manuk, manuk. Manuk dadali. Tahu manuk? Ha, manok jeuet takeureubeuen cit. Meunyoe manok jeuet takeureubeuen, keupeue jeuet singoh teungku keu seulop? Sebab di padang mahsyar nyan ibu su'um. Nyang keu nyan keu seulop tanyoe. Man cara keureubeuen manok kiban teungku? Keureubeuen ju. Cara jih kiban, "Hoi teungku, teungku, nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Igob keubeue leumo ikeureubeuen lôn nyang na manok. Teungku sie siat, keureubeuen lôn ateueh nan lôn." Teungku teuk barô, "Bismillahirrahmanirrahim." Gula basa tanyoe. Sengaja lôn sie keureubeuen nyoe untuk Ibu Pulan binti Pulen. Jika ya rahman. Sie manok. Ka lheueh geusie manok lé teungku, itanyoe kakak ibu tinggai cok manok, pluk kulét ataukah leueb bulée, mantong mulée-ulée lagée nyoe, jak intat ju bak rumoh syedara tanyoe. Intat ju, atau meubulée-bulée ju jak intat. Lheueh sie jak intat. Ho taintat teungku, ho nyang tayakin. Kepada fakir miskin nyang na binéh rumoh tanyoe. Makcik, nyoe keureubeuen lôn, lôn pulang keu makcik. Biasa daging leumo kah pakon manok seungab mantong cok ju. Daripada kujok keu gob laén. Lagée nyan. Makcik cok. Manok-manok agam saboh. Lagée nyan ju iji. Iji keureubeuen nyoe kan bagi daging masak, bagi daging mentah. Berbeda dengan akikah. Akikah itu bagi daging mentah. Makanya manok bèk tagun ilée, bagi ju ilée, jok ju. Bèk teuma saboh manok tajak bagi trok 10 droe ureueng. Kiban cara tagun. Saboh manok jok ju keu sidroe ureueng. Ha, lagée nyan. Tanyoe keureubeuen kaméng teungku, jeuet cit lagée nyan. Tanyoe keureubeuen leumo, bagi tumpôk. Makai nyoe adék-adék lôn para panitia keureubeuen, beuingat. Kalian yang dititipkan kurban oleh masyarakat itu amanah. Jangan kalian sia-siakan. Hana jeuet tacok ongkos bak daging keureubeuen. Bèk na reuncana asoe bagi ulée tagun sama-sama. Kamoe teungku kon inoe, umpamai lagée nyoe. Ka lheueh kamoe pusing, ka lheueh kamoe jih teungku, kamoe pasoe lam plastik, kamoe jak bagi teungku. Ulée kamoe tinggai keu panitia teungku. Nyan pih hana kamoe puwoe, kamoe tagun sama-sama, kamoe pajoh sama-sama inoe teungku. Ék jeuet lagée nyan, hanjeuet. Bèk. Nyan meunyoe teukeudi tatagun ulée, nyang laén tabagi. Meunyoe jeuet keu moto, kon moto hana ulée singoh. Paki cara imé lé syedara tanyoe, hana teusiyuri. Steering hana. Jadi jangan bikin nanti kurban saudara kita itu kurang ketika sampai di akhirat. Tanggung jawab tanyoe panitia. Maka panitia keureubeuen nyoe seubeutôi jih kakak abang drobat bandum mesti dikoordinir oleh hukum. Makna jih meunyoe tanyoe inoe soe, Teungku Imum, khatib, atau wakil-wakil daripada nyan, nyang ketua pemuda, oleh nyang pemuda, han jeuet tapeuumum bak keureubeuen. Sebab meunyoe ka umum tu meu'en tarek-tarek asoe. Sidroe cok iku peuduek yue ingka, sidroe cok asoe meutudoh peuduek yue ingka, enteuk pasoe lam umpang puo. Nyan ndak boleh kon lagée nyan. Maka panitia keureubeuen nyoe mesti khusus. 15 droe, 15 droe. 10 droe, 10 droe. Oh, meunyoe teukeudi le leumo, tamah lom anggota. Pakeupeue Teungku? Untuk supaya aman keureubeuen syedara tanyoe. Aman keureubeuen syedara tanyoe. Mang kamoe pat kamoe cok ongkos Teungku, lakée ongkos bak ureuëng po keureubeuen. Ibu-ibu keuneuk keureubeuen leumo. Pulang panitia, panitia tinggai peugah, nyoe keureubeuen kamoe peusiap, peuleueh kamoe sie kamoe jak intat u rumoh ibu. Peusiap ngon bagi, meunyoe peusiap, ongkos jih 1,5 juta. Kamoe 15 droe, 10 droe. Kamoe 10 droe, 100 sidroe. Mai 500 teuk, bloe kupi. Le dak kupi, bloe rukok. Lagée nyan jih, tanyoe nyang po keureubeuen wajéb jok, wajéb tapeuongkos. Supaya bék cacat keureubeuen tanyoe. Meunan. Dah ya. Berbeda dengan akikah. Akikah itu bagi daging masak. Maka boleh bak akikah nyoe tapeugot tasie bak acara walimah. Lagée nyan. Soe jamé nyang trok jok lé, soe jamé nyang trok boh lé. Jeuet lagée nyan. Kurban tak boleh. Oleh karena demikian, berbahagialah bagi abang adik yang tanyoe na keureubeuen di donya nyoe, tanyoe na akikah. Insya Allah, bila kurban dan akikah itu diterima oleh Allah, nanti dia akan berdiri sebagai kendaraan kita di pinggiran tempat kita dibangkitkan oleh Allah. Meunan tabeudôh, ka na inan saboh. Tinggai ék, po ju tanyoe. Sebab lam padang mahsyar nyan kakak, 3.000 thon untuk menyeberangi padang mahsyar itu apabila tajak ngon unta. Meunyoe ngon tapak hana payah peugah lagée nyan. Ngon unta 3.000 thon. Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah itu. Yang pertama, peureulée dan syafaat baginda Nabi nyang keu watée trok di padang mahsyar nyan. Ho Teungku inan, tanyoe watée nyan berharap meuteumé meunawong di bawah payong Liwaul Hamdi. Nabi laén peuleueh droe, hana pat bantu. Meurumpok ngon Nabi Adam, takheun, "Nek Dam, Nek tulông lôn, Nek, jra that lôn." "Dari pat kah?" "Dari Nusuk," takheun. "Soe umat?" "Umat Muhammad." "Nek, kajak seutôt Muhammad meutuwah. Jinoe Nek bék Nek bantu kah, bék lôn bantu kah, meu umat lôn gohlom kubantu lom." Kajak mita Muhammad, karena hari ini orang yang paling mulia adalah Muhammad. Tamita Nabi tanyoe. Akhé jih watée nyan, bila kita bertemu Rasul, bila kita mendapatkan bantuan Nabi, meuteumé keu tameurului di bawah payong Liwaul Hamdi. Yang kedua, ya kan? Nyoe teuk akan tapeugah soe-soe nyang hana meurumpok syafaat nyoe. Insya Allah, nanti lôn sampaikan. Soe-soe nyang hana meurumpok. Walaupun tanyoe peugét mulod, walaupun tanyoe yakin, tapi bila tanyoe bagian daripada golongan nyoe teuk, hana peulumpoe meurumpok ngon Nabi di akhirat. Ha, geuh nyan. Yang kedua, meunyoe tanyoe hana meurumpok ngon Nabi di padang mahsyar, boleh jadi kita bisa bertemu Rasulullah ketika trok di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Lagée nyoe. Meunyoe geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, mizan nyan kakak, tapi nyoe deungoe dong bék bayang-bayang boh, bék bayang-bayang. Tabayang pungo tu. Meulôn mantong lôn kheun dong hana tau kubayang. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, timbangan mizan nyan, onceng nyan, siblah-blah siluwah langét ngon bumoe. Siblah-blah. Tadi meunyoe siblah-blah siluwah langét ngon bumoe tu, kiban cara icik. Bèk pike. Bèk pike, pakiban cit deungoe dong. Siblah-blah siluwah langét ngon bumoe. Ék tanyoe di ateueh céng nyan, ditimbanglah amal. Sebab amal nyoe kakak, meunyoe geupeudeuh amal tanyoe lé Allah, hana lot tapak tajak bak jalan ngon amal gob. Dub nan le amal. Dub nan le pahala. Dan meunyoe geupeudeuh dosa tanyoe lé Allah Taala, desya tanyoe mandum, hana rot tajak, mandum meutumpok desya nyoe. Ka le-le desya tanyoe, ka meutumpok-tumpok. Na nyang sibèe gunong, na nyang dua goe gunong, na nyang ka dib ie laôt, na nyang, pokok jih ka le-le that. Ma hana geupeudeuh lé Allah Taala, hana geubuka hijab lé Allah Taala. Meunyoe geubuka, anco tanyoe. Di takalon ju, ai desya si pulan nyoe ho. Deuh. Dah. Meunan taék di ateueh céng, akan dipanggillah kita oleh Allah nantinya di akhirat melalui malaikat Allah. Tapi nyoe minta maaf ilèe bang, minta maaf lakèe meu'ah. Nyang geuhôi ilèe singoh meunyoe inoe tanyoe, ureueng nyang sama nan ngon nan Nabi Muhammad. Maka meunyoe na nan aneuk tanyoe kakak, meunyoe na aneuk tanyoe, boh nan di awal namanya itu Muhammad. Keupeue? Agar cepat dipanggil di akhirat nanti. Ah, lagèe nyan. Nyang ureueng nan saban nan lagèe nan Nabi Muhammad, itu yang pertama dipanggil nanti. Hôi meunyoe Muhammad nyoe, Muhammad jih, Muhammad nyoe, Muhammad. Lheueh nyan teungku, meunyoe ka habéh nan Muhammad, nyan akan geuhôi lé Allah nan-nan nyang sama lagèe nan nabi-nabi nyang laén, teumasuk lôn inan. Bak lôn Ismail. Lagèe nyan. Ismail, lôn roh. Mai kamoe nyang hana roh nan nabi nyoe teungku nyan hom. Nyan urusan awak nyoe teungoh di akhirat, lôn pat kuteupeu lôn. Hana meu'en tulông-tulông ideh. Dah. Kemudian lheueh nyan teungku kiban nyang sama ngon nan keuluwarga Nabi Muhammad. Lagèe nyan. Lheueh nyan teungku ngon nan nyang sama ngon sahabat Nabi Muhammad. Nyang meuturot-turot jua. Tapi pemimpin di donya nyoe nyang awai geuhôi singoh, meunyoe tanyoe inoe di Aceh, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, Mualem ilèe. Pemimpin. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe teukeudi na geunonton lé Bapak Mualem, Bang Muzakir Manaf, lakèe meu'ah bang, bukan untuk memojok, bukan untuk nyoe, untuk jih, sebagai pengingat dari masyarakatmu, saya sebagai Ismail masyarakatmu, rakyatmu, bahwa nyang phôn geuhôi singoh pimpinan. Meunyoe di Aceh, droeneuh bang, Bang Muzakir Manaf. Lagèe nyan. Lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah. Lagèe nyan. Ma peue geutanyong lé malaikat singoh teungku, peue-peue galak malaikat, lôn pat kuteupeu, na lôn malaikat. Dah, lôn Muzakir Manaf barô eunteuk keupala dinas nyoe, keupala dinas nyoe, keupala dinas jih, keupala dinas. Ka habéh nyan, tron trok singoh pat. Camat, bupati. Oh lheueh nyan, nyang di ateueh nyan soe, di barôh nyan soe? Camat. Oh lheueh nyan soe lom teungku? KUA. Gemah. Oh lheueh nyan soe teungku? Pak Geuchik. Keuchik akan geulakèe tanggong jaweueb singoh di akhirat ateueh adat dan istiadat yang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik. Sesuaikah adat nyan ngon syariat ataupun tidak? Meunyoe hana sesuai ngon syariat, nyoe tanggong jaweueb Pak Keuchik singoh. Kanun nyang ka geuboh lé tuha peuet, lé anggota, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Kanun nyang ka taboh di gampông, denda nyang ka taboh di gampông, di-ACC oleh Pak Geuchik, apakah denda nyoe sesuai dengan syariat ataupun hana? Nyoe singoh tanggong jaweueb awak boh kanun ngon nyang tukang peusetuju kanun. Nyan ideh singoh. Ideh. Maka jih, ureueng tuha tanyoe jameun watèe geupeugöt saboh-saboh kanun, saboh undang-undang, maka akan dihadirkan para ulama di sana. Ketika na saboh kesimpulan, geujok bak ulama, apakah ini sesuai dengan syariat? Ulama mengkaji balik. Ketika dikaji, poin 1 itu sesuai, 2 sesuai, nomor 3 tak sesuai, maka yang hana sesuai geupeuteubiet balik, kanun nyan tak akan pernah diterapkan di Aceh. Watèe zaman Iskandar Muda juga demikian. Makanya kakak abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, salah saboh jinoe peukara nyang pernah lôn teumé kakak abang droe ban bandum. Mungkin kadang meuyueb that lôn baca kitab, kadang na gurée-gurée nyang leubeh manyang baca kitab. Sebagai keuilimé tanyoe malam nyoe, termasuk nyang lôn teumé lôn, nyoe nyang teumé lôn, bukon makna jih ka salah awak nyoe peugah kon, tapi peucit kadang na gurée-gurée tanyoe leubeh manyang baca kitab. Sebahagian daripada tak dibenarkan dalam syariat tanyoe kakak abang, membuat kanun atau denda dengan harta. Sidroe ureuëng teudroe, keunong kaméng, keunong péng, tak boleh dalam syariat kita. Efek jera itu bukan dengan harta. Meunyoe jeuet bayeue huköm nyoe ngon hareuta, meunyoe jeuet bayeue denda ngon hareuta, mangat that ureuëng kaya nyang peugét keusalahan. Maka ngon takjil, ngon peumalée. Kalau dilée kan lagée nyan, kon tapeumalée. Meunyoe na pancuri pisang, tapeuduek gantung inoe. Ya arak ban saboh gampông. Meunyoe teukeudi na pancuri, itu pun pancuri nyang model lagée nyan apabila ureuëng po hana tem damai. Nyoe na pancuri manok teudroe, ikat manok dua boh, mé. Tuléh likot, lôn pancuri manok. Ina. Tadi nyoe efek jeranya. Sebenarnya dulu, dulu kayak gitu. Akai nyoe kan, kakak abang tuan ban bandum, tanyoe pak keuchik kan geulakée tanggong jaweueb lé Allah singoh di akhirat. Lé nyan soe? Kamoe teungku-teungku imum. Imum-imum. Kamoe geulakée tanggong jaweueb lé Allah selain daripada desya kamoe, selain daripada dosa keluarga kamoe, akan geulakée tanggong jaweueb tentang pangkat dan jabatan kamoe. Até kamoe peudong huköm di gampông, selama kamoe menjadi imam, sesuaikah huköm nyoe ngon syariat Allah ataupun tidak? Cara bagi zakeuet fitrah, cara bagi zakeuet bak masyarakat, cara bagi nyoe bagi jéh, cara peugöt nyoe peugöt jéh, sesuai ngon agama peu hana, nyoe tanggong jaweueb tanyoe aparatur huköm ketika sampai di akhirat nanti. Maka beuhati-hati abang lôn tuan. Pangkat dan jabatan nyoe bukan cuma di dunia yang kita sandang, bahkan sampai ke akhirat nanti akan menjadi tanggung jawab kita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Dah, ya? Ka, kan? Ha, nyang ka. Óh lheueh nyan soe lom geuhôi teungku. Tanyoe agam lakoe. Pulan bin pulen dari neusok ék keunoe. Itanyoe ban taék ateueh céng abang cit hana mangat lé até tanyoe. Cit tateupeue tanyoe meujahanam akai tanyoe. Cit ka lagée nyoe até tanyoe, ka baliang até tanyoe, até nyan. Keu lé malaikat, "Ka siap?" Lah malaikat. "Dari neusok." Malaikat. "Nyoe kutimang." Gét malaikat. Lagée nyan geutimang lé malaikat meunyoe hana meurumpok ngon Nabi ho tanyoe. Jitron blah wie jak bak tanoh. Itanyoe pi keunan mata, "Mak, ancu that kau." Kheun lé malaikat, "Batak dah agah, ha?" Tanya. "Seumayang?" Gogo na, teugogo hana. "Meujudi?" Na awai watée main-main geulayang awai na. Layang nyan na meujudi teugogo. "Puasa?" Geuh nyan cit teugogo na, teugogo hana. Ah, jinoe bang, keudeh nuraka. Likot nyan tho, tanyoe ibu, inong. Pulan binti pulen dari neusok ék keunoe, tanyoe pi tumbun. Wah, iya. Gulubum tatumpom tapak ateueh céng na. Ka mulai? Ka mulai ka. Meunan itimang jitron blah wie pi bak tanoh cit. Jitron blah wie. Ma. Kheun lé malaikat. Saban tak ngon nyang awai na ka? Cit saboh rumoh malaikat. Kheun lé malaikat, seutôt dia saboh rumoh. Angkat seutôt. Lheueh nyan soe? Barulah ketika itu anak-anak kita. Inang geutimang. Tapi kalau bak yaumil mizan nyoe kita bertemu baginda Rasul, ketika itu kita memohon bantuan Nabi. Nabi na inan. "Ya Rasul, aku pernah melakukan maulid ketika aku hidup di dunia." Kheun lé Nabi, "Tak kuteupeue, trok malaikat jak lapor bak lôn, maka kupreh kah inoe, dari neusok kah kon?" "Alhamdulillah, ya Rasulullah." Bantu lé Nabi tanyoe. Na nyang peuduek seuruban, na nyang geupeuduek nyoe, geupeuduek jih. Akhirnya kakak, yang jatah brat blah wie, akhirnya standar ketika itu. Brat sebelah kanan sedikit, geukheun lé malaikat. Alhamdulillah walillahil hamd, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Tamong lam surga Allah ngon meuteumé syafaat Rasul. Dah, meunyoe inoe hana meurumpok ngon Nabi Teungku bak Yaumil Mizan. Hana meurumpok tanyoe ngon Rasulullah. Adakah harapan kita bisa bertemu Nabi lagi? Nah, yang terakhir, Pak, ketika kita sampai ke neraka Allah. Yang terakhir. Nah, geuhnyan. Watée tamong dalam nuraka Allah, penduduk neraka habéh tamong lam nuraka. Penduduk surga ka habéh tamong dalam surga ban-bandum. Maka Nabi ketika itu duduk di surga Firdaus, atas kursi emas. Ketika itu Nabi ingin meminum susu. Allah perdengarkan ke telinga Rasul. Geupeudeungoe su tanyoe nyang na di dasar neraka Jahannam. Bak geulinyueng Nabi tanyoe, bak linyueng Nabi tanyoe. Peue nyang geudeungoe lé Nabi? Geupeudeungoe lé Allah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyoe keuh nyoe nyang taucap sabe lam nuraka, kakak. Yang sekarang kita malas mengucapkannya. Nyang jinoe tanyoe kadang-kadang beu-o tapeugah la ilaha illallah, tapi singoh ucapan tanyoe tetap nyoe akan teubiet dari lidah tanyoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La, nyoe keuh sabe-sabe. Teudeungoe bak Nabi. Gohlom geujieb susu lé baginda Nabi geupeuduek balek. Kheun bak malaikat, "Malaikat, jak taseutôt sumber suara." Geuseutôt lé Nabi trôn lam nuraka, trôn, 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 trôn. Geuteumé keu tanyoe watée nyan lé Rasulullah. Angoh, angoh. Paih lagée eungkôt tatot tuwoe tarung nah. Eungkôt tatot tuwoe tabalek. Geuhnyan. Nang geutanyoe lah. Trok Nabi keunan, "Ya Rasulullah, bantu lôn ya Rasul," takheun bak Nabi. Kheun lé malaikat, "Cit keuneuk bantu kah keuh maka tajak keunoe." "Beudôh." "Ai, kubeudôh lé," takheun. Geucok tanyoe lé malaikat, geumé tanyoe. Geupeubeudôh. Diangkatnya kita, dimandikan dengan satu sumur bernama sumur, alah. Mon, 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 mon. Geupeumanoe tanyoe bak saboh mon yang bernama Mon Al-Haya. Mon kehidupan. Soe mantong lheueh manoe ngon ie mon nyan, maka dia akan muda selalu, tak akan pernah tua-tua lagi. Ah, gleh. Geupeumanoe ngon nyan, geupeumanoe, geupeumanoe. Ah, geuh nyan. Maka jih kakak abang geuh nyoe. Kan? Itanyoe nyang ka tamong lam nuraka nyan seubeutôi jih bidadari ya cit ka ipreh tanyoe. Cit ka ipreh tanyoe. Nyoe singoh ibu-ibu, geuh nyoe. Kalau kalian nanti yang perempuan lebih dulu masuk surga, i kamoe teulat umpama i lakoe nyang tamong syeuruga. Awak nyoe awai tamong syeuruga. Nyang kiban Teungku, awak nyoe mau tidak mau, musti awak nyoe preh kamoe lam syeuruga. Ha, geuh nyan. Musti preh. Sebab pakon? Lam syeuruga nyan nyang na bidadari, hana bidadara. Meunyoe awak nyoe tamong syeuruga ju ilée, nyang na saboh teumpat éh ngon awak nyoe tujoh droe bidadari. Nyan keuh nyan nyang kumiet-kumiet awak nyoe bidadari inong. Awak nyoe pih inong. Lakoe pat mantong lam nuraka teupaksa preh. Preh. Eh, manoe duek lé lom, pajoh bu, manoe duek lé lom, tanyong lé bak bidadari. Ri, kalon-kalon lewat bang ka hari. Aneh, makcik. Pakon trép that bang, makcik? Pakon trép that, makcik? Cik itu bit. Tungang sampôh cik ka hai teumpung. Mayang maté mak hai tip. Ka lagée nyoe meukarak gob. Preh awak nyoe, teupaksa preh. Tapi, na tapi. Meunyoe awai kamoe agam tamong syeuruga, dudoe awak nyoe inong kamoe, nyan hana kamoe preh. Nyan lakée meu'ah. Lakée meu'ah ibu, lakée meu'ah kakak. mangat até agam lagèe nyan, Teungku? Boh mangat, boh hana mangat, nyan kon urusan lôn. Peue jeuet mak meunyoe agam tamong syeuruga hana preh kamoe, Teungku? Meunyoe kamoe agam tamong syeuruga, lagèe nyan tamong cit ka disambot lé bidadari tujoh droe. Saboh teumpat éh. Ma meunyoe kana tujoh droe ateueh teumpat éh, tajak preh lam nuraka jih. Ma hana buet laén. Awak nyoe ideh teubiet-teubiet han keutan ni. Makanya ibu-ibu, supaya bèk teulat that awak nyoe teungoh teubiet linto dari lam nuraka, dari jinoe peuingat. Sumbayang, bang. Bèk teulat that lôn preh bang singoh. Bang jak majlis taklim. Bèk teulat that kamoe ideh singoh. Pai keu lakoe nyan? Ka sumbayang, dia dah masuk syurga. Lagèe nyan. Dia dah ka masuk syurga. Meudub lôn nyang sumbayang, bang, hana teuntèe tamong syeuruga. Mai bang nyang hana, kon ka pasti lam nuraka, bang. Tanya dong. Peugah bak lakoe tanyoe, yue taat, keupeue? Dak jeuet meunyoe susah tanyoe meudua, bahagia juga dalam keadaan berdua lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Dah. Geutanyoe kon, ban tamong lam syeuruga singoh. Bai peuék lé malaikat, diangkat, bawa ke surga. Meunan trok bak pintoe syeuruga, bidadari cit ka teupreh na. Iji pintoe syeuruga nyan kakak ibu tuan ban bandum kon lagèe pintoe jurông gampông tanyoe. Nyoe ka tamong desa Reukam. Nyoe ka tamong desa peue nan nyan? Meusu. Oh kan? Kon lagèe nyoe. Itanyoe pintoe syeuruga tanyoe saboh dan di dalamnya ada tanyoe mandum. Hana pakèk tanoh-tanoh, ukoe-ukoe tanoh ideh. Luwah tanoh tanyoe lam syeuruga sejauh mata memandang. Makanya hana pakèk sertifikat ideh. Hana notaris ideh. Hana ureueng nyang meuruboh tanoh ideh. Hana ureueng nyang brôk até ideh. Hana ureueng nyang brôk akai ideh. Makanya ibu-ibu, walaupun brôk akai lakoe tanyoe di donya inoe, Bapak, walaupun anco akai inong tanyoe di donya inoe, meunyoe tamong syeuruga singoh teutap mubah. Bèk meunyeusai ma awak nyoe. Sebab na jiteudeungoe agama. Ilôn dak jeuet nyoe tamong syeuruga bèk ngon inong lôn. Kon peue laén, oh, jra bak tapeusiblah jih. Kon kan? Tapi singoh beda singoh, hana sama lé. Akan baik semuanya nanti. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Dah. Meunan trok tanyoe bak pintoe syeuruga, buka pintoe lé Malik Ridwan. Malik Ridwan buka pintoe, sambot tanyoe lé bidadari. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé bidadari. "Ka bang woe?" "Kèe." "Teulat dak bang?" "Piôh bak ngon siat." "Trép that?" "Ramé ngon." "Manyang bak keuneng bang peue?" Kirai bak keuneng tanyoe kakak ibu, até tamanoe ngon imon al-haya nyan hana gadôh. Mantong teutuléh inan Bapak, "Itqum minan nar," bekas tahanan neraka. Manyan teutuléh, meurumpok ngon bidadari han malèe nyoe. Ban taloh bak kaca, oh mak, anco that gob bak keuneng lôn. Takheun bak malaikat watèe nyan, "Malaikat, na lôn, intat balek lôn lam nuraka, malaikat. Malèe that lôn, malaikat. Intat balek." Kheun lé malaikat, "Han jeuet lé ka balek keudeh. Ikah hana lé desya. Meunyoe ka balek keudeh, maté apui pré awak i dalam ah. Ikah inoe tong. Nyoe ka iba noe. Malèe tanyoe, malèe bak bidadari." Dubnoe lagak bidadari, malèe bak bidadari, hana meunyum sakét azeueb nuraka. Sebab malèe nyoe nakeuh seusakét-sakét azeueb. Nyan malèe. Itanyoe teungoh meurumpok ngon cewek. Ya. Nyoe umpama, umpama kon, oh, pura-pura. Kheun lé doi. Umpama, "Abang, kita ketemuan di Pantai Lhoknga ya." Oke, takheun. Nyoe meunyoe ka i-WA lagèe nyoe tajak peue han? Wajéb, meunyoe hana tinju abah hai. Hana ibalah lé WA nyoe, cit wajéb jak, rab-rab wajéb nyan daripada seumayang nyoe pada nyoe. Cit musti jak, dub nan tanyoe. Trok keudeh, teungoh jieb jus, teungoh jieb jus. Jih kalon bak tanyoe, tanyoe kalon bak jih, jih kalon bak tanyoe sigoe-goe, tanyoe kalon bak jih, kadang-kadang jih kalon bak tanyoe, tanyoe kalon u laôt, jih kalon u laôt, tanyoe kalon bak jih, lagèe nyan pokok jih. Kon ka? Teungoh tajieb jum meuteurok di jih teubiet ngon ék idong inan. Geulubu keu tapi-tapi. Ikalon di tanyoe, malèe tanyoe meuhan. Malèe, han tatuho ba malèe. Rasa-rasa jih pertemuan uroe nyan kalau bisa ta-upload hana jadeh tajak. Malèe tanyoe. Cit malèe. Dub ureueng tanyoe nyang ngon jih sama na ata nyan, malèe tanyoe, apalagi ngon bidadari. Sigoe-goe tanyoe umpama jih kon lam kawan ramé lagèe nyoe. Ka tijok. Tijok dah kan. Ikheun lé ngon nyan makcik. Ha. Ikheun kan. Ban takurang, oh mak. Lagèe nyoe. Ha? Malèe tanyoe kan? Malèe. Cuma nyoe ibu-ibu biuk ilèe bu. Ijih cara tatam ureueng atau tapeuingat ureueng nyang kira-kira malèe ureueng nyan meunyoe iteupeue lé ureueng laén, adak jeuet pakai isyarah. Bèk peugah. Nyoe adab tanyoe. Nyoe lam kawan lagèe teungoh taduek-duek, teungoh taduek-duek, itu beuntuk sidroe. Tatu soe-soe tu. Ikut tiga. Kau mubé ban saboh ha. Bèk tapeugah mah, singoh tu kutôk oh. Nyan malèe kau. Kiban cit teungku peuteun. Teun peue teungku teun bèe. Igoe kalon-kalon lagèe nyoe, tanyoe kalon-kalon cit. Itanyoe nyang toh kalon-kalon cit. Nak teusom bakat dio lagèe nyan. Bèk tapeugah teuma teuk. Igoe mata teujimat malèe goe. Lagèe nyan cit gob na ék idong lam kawan ramé. Ji cukai-cukai lagèe nyoe. Baik kalau pada. Bèk tapeugah, "Oi, ék idong ijo." Igoe keunan mandum. Jadi kiban cit peugèt lagèe nyoe. Itanyoe meunyoe na ngon ikalon bak tanyoe ipeugèt lagèe nyoe bak tanyoe, nyan bèk kengket, nyan ka ilèe. Jadi kiban cit teungku, beumuphom, mat aju. Lagèe nyan. Itanyoe kon han deuh takalon. Itanyoe nyoe bang kon deuh takalon muka gob, muka tanyoe han deuh takalon. Mata lagèe nyan cit. Bèk lagèe nyan, kiban cit teungku. Nyoe. Nyoe na di lôn keuloe jauh. Teukeudi na ureueng nyang na ngon-ngon tanyoe nyang na mata biu kan. Peugèt lagèe nyoe. Nah, lagèe nyoe. Peugèt lagèe nyoe. Jadi kiban cara lé nyan, tanyoe bai peugèt lé ngon lagèe nyoe, peugèt ju lagèe nyoe. Peugleh. Banyak na sadar nyoe. Ulôn karat-karat aja. Na nyang beudak meulipu. Tipék na biu, tipék na biu. Tih lagèe grum ni. Kée lagèe grum. Panu. Lai budak, peugah jih ha. Geunyai jih bèk malèe goe. Dah. Jadi nyoe keu nyoe. Di ketika tamong dalam syeuruga diprèh lé bidadari, malèe tanyoe bak bidadari, hana meunyum azab neuraka. Lagak dak bidadari nyang kakak, lagak. Lôn inong lôn lagak cit teungku lagak. Rak-rak sama cit ngon bidadari teungku, seumangat hana sama, bang. Bèk peusama inong tanyoe ngon bidadari, han sama. Teutap han sama. Bidadari nyan watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh rot bukong ngon itron ie. Inong tanyoe deuh. Kalang na inan. Kapai. Deuh, deuh. Deuh. Tron. Tapi kalian nanti ibu kakak ngon ban bandum. Insya Allah. Ngon beureukat Maulid Nabi nyoe, awak nyoe nyang inong-inong nyang hadir malam nyoe, insya Allah akan menjadi ratu bidadari semuanya. Amin ya rabbal alamin. Tapi meunyoe meunurot lôn kalon, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Tapi lagèe nyoe. Awak nyoe cit lagèe nyan, tapi kon lagèe nyoe rupa awak nyoe. Lagak lom awak nyoe singoh, kon lagèe nyoe. Model-model nyoe ratu bidadari, gungu gok-gok ikalon. Nyoe kon wajah-wajah, nyoe kan aja perhati. Wajah-wajah penuh penderitaan mandum. Jadi kiban cit teungku, usia kalian nanti 17 tahun. Wajah kalian cantik, mata kalian jernih nantinya. Meunyoe bidadari teumeung takalon singoh, itron ie rot rukung, meunyoe ratu bidadari rot-rot rung di takalon itron ie. Dubnan lagak awak nyoe singoh. Tapi dengan satu catatan, mau kita kalian melakukan tiga hal. Ya, peuet hal. Pertama, trok watèe seumayang, tem seumayang. Yang kedua, Trok buleuen Ramadhan tem awak nyoe puasa. Trok watée seumayang, seumayang. Dan tatuoh cara seumayang, kakak. Cara beutuoh cara seumayang kiban jak majlis taklim. Nyang keudua, trok buleuen Ramadhan puasa. Meunyoe hana halangan, tatuoh cara puasa. Cara tatuoh puasa kiban majlis taklim juga. Nyang keulhée taat bak lakoe, nyang keupeuet menjaga kehormatan diri kalian. Insya Allah, meunyoe ék meunyoe peubuet peuet boh nyoe, insya Allah, jeuet keu ratu bidadari kalian di akhirat nanti. Taat keu lakoe, selama lakoe hana diperintahkan kepada maksiat. Meunyoe ka diperintahkan kepada haram, nyang haram, nyan bék taat, bék cit lawan. Kon makna jih meunyoe diperintah bak maksiat, jeuet lawan lakoe, kon lagée nyan. Contoh lagée nyoe. Itanyoe keuneuk jak majlis taklim. Nyang geupeurunoe bak majlis taklim inoe teuntang fardhu ain, teuntang peurunoe ayat seumayang, teuntang peurunoe rukon seumayang, teuntang peurunoe puasa, nyan nyang meusti tateupeue lé tanyoe. Tajak majlis taklim, talakée idin bak lakoe. Bang, lôn neuk jak majlis taklim bak meunasah siat bang bu. Kheun lé lakoe nyoe, bék kajak. Bék kajak. Na jeulaih, bék kajak. Meukiban cit meunyoe hana lôn jak, bék kajak. Hana payah kamoe keunoe, muloh hantom kamoe keunoe pih hana takujak cit. Berarti nyoe tiga tamong nuraka, meutungku keunoe tidak tamong syeuruga, bék kajak. Oke, jangan, Pak. Jadi, bék kajak. Jadi, bék kujak, bék. Kok hana ibi jak? Ipeurunoe tanyoe pih han. Nyang kiban teungku. Peu-o-o tau. Bék kujak bang, bék. Leupah gobnyan teubiet, beurangkat tanyoe jak u meunasah keunoe meurunoe. Na desya? Han. Tapi ingat, bék lawan. Bék bani peugah, bék kajak. Lôn jak majlis taklim, bék kajak. Meunyoe hana jeuet kujak, peurunoe lôn. Hai lôn. Pokoknya bék kajak. Inang keuilap nyoe lakoe geulanteue tau. Ha, nyan na. Nyan ka desya nyoe. Watée talawan nyan desya. Nyang geuyue lam agama, nyang geuyue lam agama, bék patéh. Meunyoe geuyue bak buet nyang hana gét. Meunyoe geutam bak buet nyang gét, geuyue bak buet nyang hana gét, bék patéh, kon geuyue lawan. Nyoe beuingat kakak, di sini banyak salah kaprahnya kita seorang istri. Meunyoe han geubi jak u meuseujid, hana geubi jak majlis taklim. Leupah gobnyan teubiet, beurangkat majlis taklim, hana desya tanyoe watée nyan. Woe inong keunong dot kiban teungku, teun tong. Lagée nyan. Dah. Keucuali yue lé lakoe tanyoe atau geutam lé lakoe tanyoe bak peukara buet sunat. Nyan wajéb patéh. Contoh, lakoe tanyoe keureuja Aceh Utara. Iwoe seupôt minggu. Malam Senin trok keunoe. Teungoh malam takheun bak lakoe, "Bang, lôn teungoh beungoh reuncana puasa Senin, puasa sunat." Kheun lé lakoe tanyoe, "Ban kuwoe ka puasa maka mai lôn paki untông lôn," kheun lé lakoe tanyoe. Nyoe uroe Seulasa ka kubalek lom. Dak jeuet teungoh beungoh bék ka puasa. Dek na lôn inoe. Kon lôn pokok kupuasa, bang. Bék ka puasa, kheun lé lakoe tanyoe. Takarat puasa nyang kiban teungku, berdosa kita berpuasa pada hari Senin itu. Akhirnya, dah. Makanya karena demikian kakak ibu, taat keu lakoe nyoe kakak selama suami memerintahkan kepada yang baik. Ka peugét mi lôn saboh jeuet, ka bloe kupi biôh jeuet. Ka bokon mi saboh gét, ka peulimbot lôn siat hana masalah. Ka kipah lôn biôh su'um dak maté lampu hana jeuet. Nyoe ka maté lampu, dawa tu kon su'um dak lakoe nyoe. Kon kipah nyan lom deh. Kheun lé lakoe nyoe teungoh malam tu, ka kipah lôn biôh su'um dak badan lôn su'um dak badan. Tanyoe kok hana lé kipah, tanyoe kipah jameun na ka jareueng rumoh tanyoe, ka jareueng. Sebab tanyoe ka biasa kipah angén pakai AC, maté lampu kon jra tanyoe, tacok ju kotak saboh karton. Kipah tanyoe. Leupie bang tu. Leupie lagée badé ka kipah tu. Kipah ju. Kipah ju. Kenapa? Ka kipah ju di kipah. Itanyoe lakoe beuna akai jih. Lagée nyang masuk i. Kon tanyoe tong su'um jih, su'um jih. Bék ban tayue kipah hana piôh-piôh. Ban takalon ka agak-agak meulet kipah, tapeugah ka jeuet ka piôh. Hék kah, beudôh ma tanyoe kipah ma jih. Enteuk hék tanyoe beudôh jih kipah tanyoe. Singoh beungoh barô manoe, ka leupie lagée nyan. Ka leupie. Ji lagée nyan ji, beuadil udeb, beuadil. Jangan kita menuntut istri itu mesti taat kepada tanyoe lakoe, sementara lakoe tak sayang dan menghargai seorang istri. Meunyoe tanyoe peureulée inong beusayang keu tanyoe, tanyoe boh yum inong. Meunyoe kamoe peureulée sayang keu awak nyoe kakak, awak nyoe musti patéh kheun kamoe. Iji cit ka lagée nyan iji. Kita jangan tuntut kemauan kita saja. Musti takalon cit keadaan. Kalon keadaan. Inong tanyoe beulagak umpama jih. Bék tatuntut inong beulagak beudak bloe. Beli untuk mereka skincare. Beli bedak siang malam. Pakai alas, pakai kaki, pakai kaus. Lagée nyan. Bloe, supaya lagak, lagée nyan. Iji kon lagée nyoe. Jangan perintahkan seseorang itu yang tak mampu dia lakukan apabila engkau ingin ditaati. Lagée nyan iji. Tapeurintah tanyoe takalon keuadaan inong, meunyoe teukeudi tanyoe keuneuk ipatuh lé inong, tayue bak inong tanyoe nyang mampu ipeubuet lé inong tanyoe, nyang sanggob ipeubuet. Tayue bak aneuëk lagée nyan cit kakak. Dan talakée bak lakoe lagée nyan cit. Talakée sesuatu kepada seseorang itu, kepada suami kita yang mampu dia berikan agar dia itu mau memberikan. Lakoe tanyoe tupah jak u blang, talakée ék moto, hai teumé. Iji meunurot keuadaan lakoe. Lakoe sijih teungku siat digantoe moto teungku. Hana sama lakoe jih ngon lakoe tanyoe. Lakoe jih hana lalée awai. Na ijak kuliah, na ijak sikula. Kemudian jeuet tinggai teken-teken. Saboh teken itamong péng 20 juta. Lakoe tanyoe dari awai trok jinoe mantong lalée ngon layang. Adi hana bisa teken-teken awak. Inoe na meu'en layang? Na cit. La ilaha illallah. I Banda Aceh na cit. Brat meusen layang kali nyoe. Tungku-tungku rawot triang kali nyoe. Mang brat. Man na salah kamoe meu'en layang tungku? Han. Bagi adék-adék lôn nyang muda, bék tuwoe, peuék layang silakan, seumayang bék tinggai. Bagi abang-abang lôn nyang ka lheueh meukawen, ingat mantong bang, peuék layang jeuet bék meutaroh. Nyang keudua, seumayang bék tinggai. Nyang keulhèe, beulanja tinggai di rumoh. Nyoe beungoh nyoe tateubiet na peuék layang umpama jih trok seupôt, cok ju péng 300 jok bak inong. Nyoe péng 300 bék ka karu lôn, lôn na peuék layang. Tu seupôt kuwoe, gét. Ibu-ibu meunyoe na geujok péng bak tanyoe 300 siuroe, beudôh lakoe jak meulayang umpama, jak meu'en layang umpama, peuék layang, na beungéh awak nyoe? Ha, na deungoe? Itu. I kamoe seubeutôi nyang inong-inong keu lakoe hana tapeureulèe kamoe. I kamoe nyang peureulèe péng. Meunyoe na péng lakoe ho ijak-ijak deh, iwoe-iwoe takeutan ni. Kan? Tapi meunyoe model tabeurangkat jak peuék layang nyan, beulanja tan, jajan aneuk sikula tan, di rumoh tu, beungoh tajak seupôt tawoe, inong toh nyang hana beungéh. Inong toh nyang hana ilap. Nyan bék model inong tanyoe meunyoe lagèe nyoe akai tanyoe. Bidadari geupeutron lé Allah dari lam syeuruga, geupeukawen ngon tanyoe. Lagèe nyoe tapeulaku, wa buleuen iék balek dalam bidadari bateue. Ha, ék tanggong. Nyan jih. Apa bu jih. 15 minèt teuk jeuet. Bék paki. 15 minèt teuk. Nah ya. Taat bak lakoe beuna. Kemudian menjaga kehormatan diri. Jaga kehormatan diri nyoe kiban teungku, kalian keluar rumah, jaga aurat kalian. Pakai jilbab, pakai baju busana muslimah. Bék ngon daster paneuk sapai nyan. Hayun-hayun boh sapai lagèe bola bu Jepang nyan. Meulagak saboh. Peue laba tapakék bajée nyan tateubiet meunyoe kon desya meutamah tanyoe. Kan kayak gini cantik kalian nampak calon-calon istri syurga ban bandum. Lagak. Nyoe pakék jilbab lagée nyoe lagak kalian. Lagak lagée nyoe. Nyoe ubat nyoe kalian lagée nyoe sigoe-goe. Allah ya Karim. Coba. Kemudian menjaga kehormatan diri, ya kan? Kakak ibu, kalau seandai na lakoe di rumoh, lakée idin meunyoe teubiet. Lakée idin peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, lôn uroe nyoe kuteubiet keudeh siat. Kuteubiet ulôn malam baru siat, kadang teulat kuwoe," lagée nyan. Teulat kuwoe. Sebab kamoe lakoe, teukeudi hana awak nyoe di rumoh, meugadôh kamoe rasai. Sebab kamoe agam, meunyoe ka lheueh meukawen, seubrok-brok akai kamoe, seubingkeng-bingkeng kamoe agam, meunyoe nyang ka lheueh meukawen, tetap manja dia dengan istrinya. Tetap. Hanjeuet reunggang ngon inong, i. Aneuk na di rumoh, tanyoe hana, woe lakoe, nyang phon tanyong lé lakoe soe? Oh kan? Mak apa, Mak? Nah kan? Jujur, nyoe malam nyoe kon jujur dak cit, kon jujur dak cit. Meunyoe tapeubandeng malam nyoe kakak, nyoe tapeubandeng, Bu. Sebab cit ka lagée nyoe geuatô lé Allah Taala. Meunyoe sayang seubeutôi jih, nyoe sayang, nyoe dibandingkan sayang. Meunyoe sayang, lakoe nyoe sayang that keu inong dibandingkan keu aneuk. Nyang padub kalian tahu ini, nyang agam pura-pura teudeungoe nyoe lé, Bu. Kok kupeurasat awak nyoe mangat paih pikeran ni. Lakoe nyoe ka leubeh sayang keu inong daripada keu aneuk. Beda ngon awak nyoe. Awak nyoe leubeh sayang keu aneuk daripada keu lakoe. Cit ka lagée nyan jih. Nyang sayang keu inong lakoe, nyang sayang keu aneuk adalah mak. Lagée nyan. Jadi makajih cuba ujoe kalon. Itanyoe meunyoe geuyue piléh lé ureuëng, nyoe geuyue piléh umpama lé malaikat, meunyoe bagi agam bagi inong, bagi agam, bagi agam, ikah toh gét meuninggai mak, meuninggai inong ngon meuninggai aneuk. Lagée nyan? Meunyoe bisa jujur, kakak, meunyoe bisa jujur rasa jih. Nyoe meunyoe inong gét akai, Bu, meunyoe inong gét akai. Meunyoe inong meujahanam hana teuôt lagée nyoe. Beulaku lagée nini pelet mat lampir nyan hana. Nyoe meunyoe inong nyang sayang keu tanyoe. Nyoe. Nyang ipatéh keu tanyoe. Teukeudi umpama jih na sidroe ayah, tanyong sidroe lakoe, "Ikah toh gét meuninggai inong ngon meuninggai aneuk?" Phon tajaweueb peue, "Bandua bék leubeh gét meuninggai lôn." Nyang phon tajaweueb nyan. Itanyoe leubeh gét meuninggai tanyoe dibandingkan meuninggai inong tanyoe. Meunyoe nyang gét akai, ya. Tapi meunyoe model-model lagée, aho, meunurot awak nyoe keu ju. Nyang keudua, kheun lé malaikat, hanjeuet piléh kah, musti beuna salah sidroe awak nyang meuninggai. Toh, meunyoe tanyoe ayah, leubeh gét meuninggai aneuk. Tapi meunyoe inong, kheun lé malaikat, "Makcik, toh gét meuninggai cik ngon aneuk makcik." Ipeuli, iseuôt ju, iseuôt ju, bagaih iseuôt. Daripada meuninggai aneuk, gét ibeurangkat cik kah ilée. Kureueng sayang awak nyoe. Tapi seutia awak nyoe keu lakoe luar biasa. Kalah seutia seorang suami kepada istri. Inoe leubeh inong. Seutia inong keu lakoe nyoe bang, han pernah tateumé bak sidroe agam seutia bak inong. Ci ujoe kalon. Di keutika lakoe sakét, ék dikumiet lé inong, ék dikumiet. Tapicit badan lôn di teungoh malam, ipicit lé inong di teungoh malam. Kadang-kadang ka teungeut nibak binéh tanyoe sakét. Tapeugom mak ai. Ami ni ureueng lôn mi mangét na. Picit. Na nyang salah picit kadang-kadang. Teungoh malam jaga teungeut. Picit ruang tu picit beuteh lagèe nyan maksud jih. Kon beuteh ruang sakét, picit ruang. Ha? Kumiet. Jak suleueng bu. Ipapah jép ubat. Tapi ujoe kalon meunyoe inong sakét lakoe siat. Meunyoe lakoe siat inong sakét, iteumé lakoe nyoe jak duek bak keudè kupi. Iteumé duek. Peugah lé inong ka picit, peugah lé inong tanyoe jak cok ubat lom miu. Itu sasaran aneuk ju ka cok ubat mak kah siat. Pakai, meunyoe seutia, seutia that inong, seutia that inong geutanyoe. Maka jaga mereka baik-baik ya, jaga mereka baik-baik. Dah. Makanya kakak ibu-ibu, teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, Nyoe kan menjaga kehormatan diri nyoe, kalau bisa kalian perhatikanlah sikit. Insya Allah dengan demikian menjadi ratu surga kalian di akhirat nanti, insya Allah. Kemudian kakak ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan adalah ureuëng nyang meuteumeung singoh syafaat baginda Nabi di akhirat. Meunyoe kon di padang mahsyar, di yaumil mizan. Meunyoe kon di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Peue? Meunyoe kon di yaumil mizan, ketika sampai di neraka Allah, insya Allah akan meurumpok dengan Nabi. Kemudian kakak ibu, lhèe boh teumpat nyoe, walaupun tanyoe yakin khanuri mulod, walaupun tanyoe yakin jih yakin nyoe, apabila tanyoe bagian daripada umat Nabi Muhammad nyang geukheun lé Nabi, maka tanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah. Peue kheun lé Nabi meunoe? Wahai sahabat lôn ban bandum, kheun bak para sahabat watèe nyan, ketahuilah oleh kalian bahwa na lhèe droe umat lôn, na lhèe boh golongan umat lôn nyang hana meurumpok ngon lôn singoh di akhirat, hingga mereka tak mendapati bantuan dan syafaatku nanti di akhirat. Geutanyong lé sahabat, "Apakah kami termasuk di sana, ya Rasulullah?" "Termasuk juga kalian," peugah lé Nabi tanyoe. "Tapi nyang paleng ramé singoh umat lôn nyang na di akhé jameun. Hék lôn jak seutôt awaknyan, tapi Allah tak mempertemukan kami dengan mereka. Saya tak mempertemukan saya dengan mereka." Bukon Nabi han geujak seutôt tanyoe, tapi Nabi tak akan pernah menjumpai kita. Soe Teungku? Yang pertama, nyoe ingat ibu bapak, terutama tanyoe abang-abang. Sidroe aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah. Sidroe aneuk nyang peusakét até mak ngon ayah. Sidroe aneuk nyang peuweueh até mak ngon ayah. Meuninggai mak gohlom seumpat lakèe amphon. Meuninggai ayah gohlom seumpat lakèe meu'ah. Maka di ketika di akhirat nanti abang, tanyoe hana meurumpok ngon baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padit ramé tanyoe agam jinoe abang. Demi nyoe kon lakèe meu'ah ibu boh, kon lôn peupaké awak nyoe malam nyoe kon. Kon lôn peupaké awak nyoe kon. Padit ramé tanyoe agam jinoe bak tapeutimang inong jeuet tameupaké tanyoe ngon mak tanyoe. Padit ramé tanyoe jinoe agam bak tapeusiblah inong kadang jeuet pisah tanyoe ngon mak ngon ayah tanyoe. Tanyoe musti tahu, bang. Tanyoe musti muphom adék nyang agam-agam nyang ka meukawen. Syuruga inong yub tapak tanyoe. Syuruga tanyoe yub tapak gaki mak tanyoe. Jangan sampai orang yang surganya di bawah telapak kaki kita dapat menghancurkan surga kita di bawah telapak kaki ibunda kita sendiri. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kakak-kakak, abang lôn tuan ban bandum, terutama kakak-kakak lôn tuan ilèe malam nyoe nyang ka meukawen ibu-ibu. Jangan kalian larang kami berbakti kepada orang tua kami. Karena surga kami di bawah pintu kaki ibu, mak kamoe, yub gaki mak kamoe. Ka bèk awak nyoe larang kamoe jak saweue mak kamoe. Bèk awak nyoe larang kamoe jak woe bak mak kamoe. Jangan kalian larang kami memberikan nafkah kepada ibu kami, karena itu bagian daripada kewajiban kami seorang anak. Meunan. Ilôn kon peulaén beungèh lôn keu lakoe lôn Teungku. Beulanja mak jih jok, beulanja mak lakoe lôn jok, geujok lé lakoe lôn Teungku. Beulanja mak lôn hantom geujok Teungku. Eh, deungoe nyang gèt-gèt, deungoe. I kamoe nyang wajéb jok beulanja mak kamoe, mak awak nyoe hana wajéb. Tahu kalian? Nyan hana adé Teungku, masalah adé ngon adé nyan urusan dua ploh peue. Nyan kon keuwajéban kamoe. Jadi meunyoe kon keuwajéban awak nyoe, keuwajéban soe cit Teungku? Keuwajéban mak tanyoe, aneuk mak tanyoe nyang agam. Dan tanyoe meuleuntèe beuna akai. Meunyoe tajok keu mak tanyoe keu tuan bèk tuwoe. Walaupun nyan kon wajéb. Mak hana wajéb Teungku peue tajok. Reuôh lam mata tijoh dilèe. Darah ilèe bak geupeulahé inong tanyoe nyan. Ka rayeuk inong tanyoe. Jok jeulamé biôk, peukawen ngon tanyoe. Jeulamé tacok pulang trok jinoe gohlom tabayeue lom. Dub nan sayang dikeue tanyoe. Rumoh dipeuna, kama dipeuna. Beulanja hana tem jok. Maka ku, astagfirullahalazim. Maka jih kan, adapun cara berbakti kepada ibu dan mertua itu tak sama. Jangan, dak jih kalau bisa, jangan sisihkan mertua kalian. Bèk, pakon jikheun meunan Teungku, hék that cit mak tuan ngon peurayeuk inong tanyoe. Buyueng. Sigoe-goe bloe bakso, puwoe keu mak tanyoe. Bungkôh. Bang, bungkôh bakso saboh, puwoe keu mak lôn. Incu babah inong tanyoe. Peugah bang, bungkôh saboh tu bang, ka dicu abah hai untuk mak jih mah. Peue saboh-saboh sapeue. Teungoh udeb nyoe keu tajok. Meunyoe mak tanyoe toe inoe, nyoe kadang tameukawen inoe di nusu. Mak tanyoe ideh di, pokok jih di keu, di toto inoe. Ya? Sigoe-goe tabungkôh mi, sigoe-goe tapuwoe ayam penyet, sigoe-goe tajok keu mak tanyoe. Pajan lom. Bèk watèe sakét tajok. Bèk di ruang UGD bak rumoh sakét meuraksa dak kalon, ka saboh-saboh nafah baru tapeutaba. Yah mi goreng, yah mi goreng. Boh anggur. Ka hai uat lé lé ureueng tuha inan tapeutaba. Untông yah nyoe hana seuôt, ka uet ikah. Oh sehat hana kajok. Iji watèe lagèe nyoe. Ya. Meunyoe mak lôn jiôh kiban teungku, ayah lôn jiôh, lôn kiban teungku. Meunyoe mak tanyoe jiôh, ayah tanyoe jiôh, lam pitôn siteun tawoe jak sabu mak tanyoe. Nyoe kadang linto nyang na inoe na nyang dari Labuhan Haji. Nyoe linto nyang na inoe kadang na dari Aceh Timu. Nyoe linto nyang na inoe kadang na nyang dari Langsa, nyang dari Meulaboh. Sigoe-goe tawoe rumoh mak tanyoe, takalon mak tanyoe. Bèk tapreh telepon teuh mak tanyoe ka meuninggai. Nyoe ramé ureueng lagèe nyan. Preh beurita mantong. Preh beurita mak meuninggai baru woe. Nyan na peugah lom bèk tanom ilèe, preh lôn woe, nyek-nyek kalian. Nyoe keubleb lah rumoh tangga lam keuluwarga. Hantom tawoe. Até meuninggai mak, keumudian telepon u gampông. Bèk tanom ilèe, ka preh bang woe, ka preh bang woe, takheun bak adék tanyoe. Ih, dak kalon mak aku watèe ka maté, watèe mantong udép. Adak ipreh tanyoe, watèe nyan hana geutanom ilèe manyèt mak tanyoe, trok tanyoe keunan udép lom mak tanyoe. Kon han cit, meutamah beuban mah mak tanyoe trok tanyoe keunan. Jadi daripada lagèe nyan, makanya abang-abang sadarilah, surga kalian itu di bawah keridhaan daripada ibu dan ayah kalian. Bèk sampai gara-gara peutimang inoe. Nyoe ibu-ibu lôn peurunoe lagèe nyoe kon arti jih lôn beungèh keu awak nyoe kon. Nyoe ingat, meunyoe lakoe awak nyoe beungèh keu mak ai, teumeureuka keu mak, teumeureuka keu ayah, lakoe awak nyoe singoh tamong lam nuraka di akhirat. Keutika awak nyan tamong nuraka, pintoe syeuruga tanyoe yue tapak lakoe tanyoe. Ngon pintoe tanyoe imé lam nuraka, mé tanyoe ho tajak. Maka payah taseutôt jih cit keudeh. Maka karena demikian, bimbing suami kita agar sayang kepada orang tuanya. Bimbing suami kita agar mau memberikan belanja kepada orang tuanya. Cari kasih sayang daripada ibunda suami kita itu. Keupeue? Agar seulamat tanyoe banmandum sama keluarga singoh ketika sampai di akhirat. Teungku, lôn inong lôn mupake ngon mak lôn teungku kiban teungku. Mak lôn peugah keu inong lôn, inong lôn pih han item talo teungku. Mak lôn ikheun keu inong lôn, inong lôn pih item cit kheun keu mak lôn. Nyoe nyang toh lôn piléh lagèe nyoe teungku. Kuwoe bak mak lôn idot lôn, kuwoe bak inong lôn idot lôn teungku. Hana kutuho tajo teungku. Inong imeungadu bak lôn, mak lôn imeungadu bak lôn nyoe ho lôn teungku. Peue kupiléh mak lôn teungku, peue kupiléh inong lôn teungku. Inoe hana piléh bak. Hana piléh inoe. Meunyoe antara inong ngon mak, nyan hana piléh. Nyoe keuh nyoe nan jih buah simalakama. Pajoh maté mak, han tapajoh maté ayah. Kiban cit teungku, dong teungoh, bèk piléh. Tapiléh inong, tanyoe peureulèe keu mak. Tapiléh mak, kita butuh kepada seorang istri. Jadi kiban cit teungku, dong teungoh peuaman. Bèk meupaké-paké lé takheun. Inong nyang meutamah keu uem. Ilôn hana kuat woe lé mak, tak jadi woe mak, sakét that até lôn lagèe nyan. Ilôn kuat woe mak. Meunyoe that-that seuuem inong tanyoe, that-that seuuem inong tanyoe. Peugah ju bak inong tanyoe. Malam nyoe ka bungkôh tah. Maho tajak. Tamudék u Takengon. Idéh leupi. Kukalon ka padé uroe seuuem sabe. Tatinggai ju idéh meudua thôn ilèe, ka gèt leupi teungoh tawoe. Telepon moto, beurangkat u Takengon. Sewa rumoh idéh. Bah keu inan na leupi nyang siat. Lagèe nyan, maka jih nyoe adék-adék, kon han jeuet seubeutôi jih, kon han jeuet, meunyoe kon han jeuet. Seubeutôi nyoe pantang ureueng tuha tanyoe seubeutôi. Dari pengalaman-pengalaman nyang kakak. Itanyoe dek. Dak jih kalau bisa, apa kalau bisa? Kalau hana bisa, hana peue-peue cit. Bèk tapeutinggai inong tanyoe nyan sajan mak tanyoe. Teutap paké ujong. Dan bék tapeudong rumoh toe ngon rumoh mak tanyoe. Kon hana tasaweue mak tanyoe. Awak nyoe dua bandua inong leubeh gét beujiôh. Dua uroe teuk 2 thon, 3 thon, 10 thon ukeue sama-sama jih keu mak. Nyang nyoe mak tanyoe, nyang nyoe mak daripada aneuk tanyoe. Inong nyoe payah tapeusiblah lagée tapeusiblah minyeuk peunoh. Ék iteueng lé inong tanyoe, han ék iteueng lé mak tanyoe. Ék iteueng lé mak, ék geuteueng lé mak tanyoe, han ék iteueng lé inong tanyoe. Maka peudong rumoh bak keu aséng-aséng. Bék saboh-saboh bintéh inan. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam ék tapeuteun. Tanyoe na pikeran ék takontrol. Hana berperasaan that. Inong nyoe baper that jih. Tanyoe inong, tanyoe agam, walaupun tapeudong rumoh di sampéng mak tuan tanyoe, teutap han jeuet keu karu. Pakon? Bisa takontrol. Inong han item. Ngon adék tanyoe jeuet keu karu kadang-kadang. Ngon tetangga jeuet karu. Maka beuaséng peudong rumoh. Keupeue? Supaya terjalin keluarga yang akrab di masa yang akan datang. Dan para mertua ingat beugét. Nyoe para mertua nyang ka awak nyoe peukawen aneuk. Jangan sekali-kali kalian itu masuk terlalu dalam dalam keluarga anak kalian. Ingat beugét nyoe. Anco keluarga aneuk nyoe biasa jih karena ureueng chik agam, ureueng chik mak atau ayah daripada Teungku Linto nyoe itamong that jak uruih keluarga aneuk. Inan keu anco keluarga aneuk. Trok bak péng aneuk iseutée lé mak mantong ka lheueh meukawen. Bukan la ilaha illallah, eh? Hana payah. I kamoe ka rayeuk, i kamoe ka dewasa, ka kamoe tuoh, péng nyoe dub, nyoe dub kamoe peuhabéh, péng nyoe dub, nyoe dub kamoe tinggai, nyoe péng kamoe yue mat bak inong kamoe. Ka kamoe tuoh, hana payah awak nyoe seutée lé. Nyoe na nyang peugah lam peue? Bék kasimpan péng bak inong kah, royal that inong kah. Mapak cit mak kasimpan péng bak mak inong. I mak, mak simpan lagée nyoe kon untuk gob, untuk kah cit singoh. Watée ka rayeuk-rayeuk aneuk kah singoh ka mangat kah. Hana iteupeue ketika tasimpan sidroe linto simpan péng bak mak, kon bak inong. Ketika itu rasa kepercayaan seorang istri terhadap suaminya mulai berkurang adanya. Inoe punca phon karu lam rumoh tangga. Bék karu lé, meunyoe ka tapeukawen, bah inan i. Inong i royal that Teungku. Iteupeue lé lakoe, nyan pilehan jih. Kon hék that aneuk lôn mita péng Teungku. Meunyoe han jeuet hék aneuk mita péng, bék peukawen. Pasoe lé jakong ho jak mé. Nyek-nyek kali kalian. Sakét maté tanyoe. Jih tanyoe meunyoe ka tapeukawen aneuk ka tapeuleueh. Ka jeuet keu aneuk gob, ka jeuet keu lakoe gob, kalon dari jiôh dong. Teungku bak Teungku peugah. Ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Ya awak laén beda peugah. Tu'um dak gob Teungku, aneh disapa lé antu bak Gunong Bulu na. Peugah lagée nyoe cuy dai. Kalian para mertua jangan terlalu dalam masuk dalam keluarga anak. Ingat nyan beugét. Sebagaimana kalian dulu tak ingin ikut campur mertua kalian, lagée nyan keu kamoe meulintée awak nyoe. Kamoe hana ingin mak tuan kamoe terlalu dalam tamong lam keluarga kamoe. Di bidang-bidang péng. Tanyoe meulintée lagée nyan cit, bék lipéh dak linyueng. Ban tadeungoe bak gob bentuk ipeugah lé tuan kah lagée nyoe, lagée nyoe kah royal. Pura-pura hana teupeue. Bloe ju TV. Peusan ju kulkas. Pokok jih beuikeue-ikeue tuan deh, indak-indak rumoh. Ipeugah lé gob teun. Nyang ipeugah kheun ju, nyang peuhabéh-peuhabéh ju. Iji biasa jih ureueng meunyoe ka brok até bagah maté. Lagée nyan. Saba dong awak nyoe. Ipeugah lé tuan nyoe keunoe teun. Lôn dak ka pabéh péng aneuk lôn, noh? Teungab dong. Teungab peue pabéh ju. Cit jiju berarti. Hék dak lôn keureuja ka teupeue kah? Nyan goe até, lôn pih hék cit kupeugah. Hék cit, oh, nyan, nyan. Nyan kupeugah memang aneuk ma deh, oh, nyan, oh, nyan, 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 jaga dalam kamera, oh, nyan. Bloe, bloe. Sampai pajan lôn sabai Teungku, sampai meuninggai mak tuan nyoe. Mantri tak meuninggai Teungku, meudoa piôh. Meudoa bék meudoa meuninggai, meudoa panjang umu. Beusadar i. Lagée nyan. Makanya mak-mak tuan, kakak, abang-abang, tuan mandum, jangan terlalu dalam kalian masuk dalam keluarga anak, insya Allah akan aman keluarga anak kalian. Meunyoe keuneuk berhasil, kon bak yakin keureuja aneuk tanyoe. Meunyoe keuneuk berhasil kakak, kon bak yakin keureuja aneuk tanyoe, kon bak hemat inong aneuk tanyoe. Seumaken hemat inong aneuk meunyoe miet raseuki lakoe, peue tapeuhemat? Peue tapeuhemat? Iji lagée nyoe udeb, oh. Bukon hanjeuet tanyoe hemat kon. Tapi beusadar tanyoe. Beusadar. Ureueng kaya sikalon geupeuteuntèe lé Allah Taala. Kah kaya, kah gasien, kah kaya, kah gasien. Enggak, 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 ini, oh, ya, ini, oh, enggak, kaya. Ureueng nyang ka jatah kaya geujok lé Allah Taala, adak boros, teutap mudah rezeki teuh. Itanyoe nyang ka geubôh lé Allah Taala hidup di bawah, di bawah, kurang mampu, adak beuimat. Boh manök ngon ujong jarôm tapajoh. Teutap han meutamah. Makin brat tahemat, makin brat hemat Tuhan ijok rezeki keu lakoe tanyoe. Iya kan lagèe nyan jih. Kebutuhan keluarkan. Tapi dia mesti tajaga. Toh kebutuhan, toh kemauan. Di ketika tanyoe udép pas-pasan, bèk peutimang that kemauan. Peue cit teungku, peutimang kebutuhan mantong. Muphom kan? Kebutuhan tanyoe bak pakaian, beuna bajèe. Kemauan tanyoe, bajèe nyang meuhai. Itanyoe kebutuhan, beututôp aurat. Ah, meunyoe beututôp aurat, berarti kebutuhan, jak bak serba 35. Bak Setia lé limong, gitu. Ha kan? Kadang lakoe tanyoe nyoe, uroe raya nyoe hana meuteumé rezeki, umpama jih hana meuteumé rezeki. Miet rezeki. Miet rezeki lakoe tanyoe umpama jih kan uroe raya nyoe. Bajèe aneuk gantoe lé lakoe tanyoe, kemudian bajèe aneuk tanyoe ramé gantoe lé lakoe tanyoe, kalau lakoe tanyoe pih hana kalon, keu hana péng lé, tanyoe inong bit takarat lé, kata. Lakèe mantong bajèe-bajèe lé limong, sulop-sulop serba 35. 100 rubèh tanyoe ka saboh setel lah. Ha, kita ka saboh setel. Teukulé lé limong, bajèe ngon bajèe daster lé limong, sulop lé limong. 100 rubèh ka selesai tanyoe. Geuh nyan. Dak kon peulaén. Payah tapeutimang cit lakoe tanyoe sigoe-goe. Ha, ya. Jadi tanyoe lakoe lagèe nyan cit, meunyoe na péng bèk kriet ngon inong. Ya. Meunyoe geujok rezeki lé Allah Taala keu tanyoe, meunyoe na péng bèk kriet ngon inong. Jok. Peue lakèe lé inong jok ju. Meunyoe peureulèe, jok ju. Bang, peureulèe péng 50, nyoe péng. Ngon beungoh 100, bang. Lusa lakèe lom, 350, bang. Ya kan? Meunyoe sabe tajok, meunyoe teukeudi sigoe-goe lakèe hana, hana ilawan tanyoe, hana idakwa tanyoe pih. Bang, tolonglah kasih uang 250, bang, penting kali ni, bang. Ndak ada uang sekarang, dek. Okelah, bang. Mangat. Jadi meunyoe biasa tajok, itanyoe lagèe nyoe, bang. Inong nyoe seubeutôi jih kan. Inong nyoe. Nyoe payah dah kupeugah ni, payah. Tuh. Karu dum kupeugah, nyoe bèk lé kupeugah. Dia rahsia cara peutimang inong. Pokok lagèe nyan lah, carông-carông awak nyoe lah. Gini. Pokok jih keu nyoe dong. Nyoe kesimpulan lagèe nyoe. Tanyoe nyang geujok rezeki lé Allah bagi nyang agam nyoe, jangan pelit dengan keluarga. Ingat tu baik-baik. Kadang-kadang tabalek, di luwa idéh ngon-ngon tanyoe dermawan tanyoe. Na ureueng lakèe sumbangan jok ju, na lakèe ureueng seudeukah jok ju. Nyoe teungku, nyoe bang, na sumbangan tang nyoe, tang nyoe, tang nyoe bang, peugah-peugah lagèe nyoe bang. Dum 2 juta. Kon lagèe nyan, soe nyang duek bak warong tabayeue mandum. Pakat ngon-ngon lom, bikah peugah jép, ka jép ju, jép ju, na bang nyoe. Tapi ketika lakoe tanyoe, inong tanyoe peureulèe péng, tapeuteun-peuteun. Nyoe nyang jahanam tanyoe lakoe. Deungoe beugèt nyoe. Nyang kumiet tanyoe sakét jinoe bang, nyang kumiet tanyoe sakét singoh, meunyoe teukeudi na sakét tanyoe ukeue singoh. Kon ngon tanyoe, inong tanyoe keuh nyang kumiet. Nyang lôk mata singoh meujaga malam nyoe keuh awak. Yang kalian pelit sama mereka sekarang. Ngon tanyoe nyang jinoe tanyoe dermawan, tapeudeuh gleh tanyoe bak awak nyan jinoe. Siuroe dua uroe, apa ngon tanyoe. Nyang pih jak keunan jak jép kupi. Imè saka sikilo. Trok jih keunan tujoh goe. Abéh saka nyang imè keu jih cit. Nah, inong tanyoe, makanya dahulukan istri dan keluarga kita. Peutimang keluarga tanyoe. Nyoe na rezeki jok, bèk kriet. Dah. Kemudian ibu bapak tuan ban bandum, nyoe bang, bèk teumeureuka bak mak ngon ayah. Bèk teumeureuka mak ngon ayah. Ureueng nyang teumeureuka mak ngon ayah hana meurumpok singoh syafaat baginda Nabi ketika sampai di akhirat. Nyang keudua, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi toh teungku, ureueng nyang galak mabök. Balok sibak lé na. Meugelek. Jinoe hana lé meugelek, pakai sabu-sabu. Peue awak nyoe pih, katanya hana nyang laén. Ilôn teungku keuneuk meuubah teungku, tapi hana bisa teungku, kiban cara teungku. Na cara bak lôn. Peue cara jih, Teungku? Geunyoe. Tapi nyoe tem awak nyoe. Itanyoe nyang ka takeuneuk boh ata nyan, nyang ka biasa tapiep ata nyan, nyang ka biasa tapiep ata nyan, takeuneuk boh, cara jih kiban? Ho tajak mé sira saboh paté. Tahu sira? Sira. Garam. Nyang leubeh gét garam walet nyan, garam walet nah. Garam walet nyan agak-agak halôh biu. Pat teurasa hawa, culok jaroe keunan, geli. Ha, gini. That hawa culok lom, boh lom. That hawa culok lom, boh lom. Beumaté rasa lidah tanyoe. That hawa kiban, Teungku? Cok sira muk ju. Lagèe nyan jih. Ujoe tes. Nyan biet-biet Teungku ahom, pokok ujoe ju ilèe. Teungoh nyoe puléh, keu puléh, kadang maté, keu maté kita. Lagèe nyan. Adi kan, tanyoe ibadah bang cit ka kureueng. Amalan kita kurang. Nyoe adék, bèk tapeuputôh jeumatan tanyoe meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat ngon sabab tapiep nyang hana gét-gét nyan, nyang kon-kon nyan. Adi kiban cara, Teungku? Boh, yoh mantong bisa boh, boh adék. Tak akan pernah bahagia kalian bersama itu. Dah. Nyang keu lhèe, Teungku, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi toh? Nyan bak ureueng mabuk ah, ka abang. Meunyoe teungoh mabuk tanyoe geucabut nyawöng lé malaikat Izrail, kemungkinan besar mati kita tak membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Nyoe meuulang lôn sampaikan. Na lhèe boh buet nyang teungoh tapeubuet apabila watèe nyan tanyoe geucabut nyawöng lé malaikat Allah, nyan tanyoe bak watèe nyan hana tamè iman. Pertama, keu meu'ah ibu ya, keu meu'ah bapak, nyoe agak kuto bi ulôn marit, agak kuto bi ulôn marit. Yang pertama, iman akan iék bak ubun-ubun ketika seseorang, nyoe keu meu'ah bu kuto bi ubun. Keu meu'ah. Cek pada cik hai lôn peugah, tapi payah lôn peugah. Ketika seseorang itu sedang berzina, sidroe ureueng teungoh meuzina, watèe nyan kakak, adék, iman nyoe bak ubun-ubun. Meunyoe teungoh nyan geucabut nyawöng oleh malaikat Izrail, naudzubillahi min dzalik, teungoh geucabut nyawöng, mati. Mati kita tak membawa iman. Yang kedua, ketika teungoh tapeuplueng ata gob, pancuri. Tadrop manok gob, tapeuplueng, ipok lé honda, maté manok ngon tanyoe keumah. Kemungkinan besar tak membawa iman. Makanya meunyoe cok manok gob, bèk peuplueng. Bèk maté. Untuk lagèe nyan. Man jeuet kucok teungku, han jeuet. Tapeuplueng honda gob, tateutet honda gob, kemudian tabongkar honda gob, kemudian tabeurangkat, tabalap honda. Tapok asèe, maté. Mati kita kemungkinan besar tak membawa iman. Padit tak meuteumé péng tanyoe bak honda nyan, dik? Padit tak meuteumé péng tanyoe bak honda nyan, bang? Surat tan, sapeue tan, paling 3 juta, 4 juta tateumé. Padit pajan, padit uroe sép tanyoe péng 4 juta nyan? Padit uroe sép? Na leubeh daripada 3 minggu ka habéh péng nyan. Sementara iman kita di ubun-ubun berdiri. Kita pertaruhkan iman ketika itu. Makanya abang-abang, nyoe peuplueng-peuplueng honda gob teungoh bèk kancang-kancang that. Meunyoe hana kancang, idrop tanyoe teungku, idrop kaku. Keunya doi jih. Dah. Nyang keu lhèe, ureueng nyang mati tanpa membawa iman itu mana, Teungku? Nyang keu lhèe, nyang ka lhèe kan? Pertama, teungoh meuzina. Nyang kedua, ureueng cemucu. Nyang keu lhèe, ureueng teungoh mabuk. Teungoh hoyong-hoyong, teungoh hoyong-hoyong, habéh. Tanpa membawa iman. Nyang keu lhèe, kakak ibu tuan ban bandum, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat, ureueng nyang hana meurumpok ngon Rasul singoh di akhirat, yaitu ureueng nyang benci kepada ulama. Keu teungku han jeuet ikalon. Ulama itu jamak daripada kata alimon. Alimon itu orang yang mengetahui. Ureueng nyang muphom teuntang fardhu ain, ureueng muphom teuntang tauhid, ureueng nyang muphom teuntang akidah, ureueng nyang muphom teuntang ibadah, ureueng nyang muphom teuntang rohani, batin, ulama fikih, tauhid, dan tasawuf, dia mengerti, maka dia tergolong kepada ulama. Kalau seandainya kita benci kepada mereka, maka Allah tak membiarkan kita bertemu dengan Rasulullah nanti di akhirat. Kenapa? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe pewaris nabi-nabi. Lagèe nyan. Tanyoe meurumpok ngon Nabi abang kakak hantom. Taduek ngon sahabat tidak pernah. Taduek ngon tabi' tabi'in titika hantom. Tapi sekarang kita tahu memilah dan memilih. Mana nyang hak dan mana nyang batil. Toh nyang hak le, toh nyang hareuem. Toh mak, toh ayah, toh nyang taseumah, toh Tuhan. Tateupeue jinoe itu berkat perjuangan para ulama di dalam membimbing kita. Gurée-gurée tanyoe jinoe nyang bak meunasah, geupeurunoe tanyoe biôh-biôh. Maka abang kakak tuan ban bandum, jangan pernah benci kepada ulama. Makanya nyoe jinoe di media sosial luar biasa, ya kan? Nyang banci keu abu jih, nyang benci keu abu nyoe, tanyoe hana seunang keu abu. Hana seunang tanyoe keu abu, kakak ibu, pendam di batin saja, jangan pernah kalian keluarkan. Karena apa kon? Gini. Apabila ada berita, karena peugah lagée nyoe, na ulama su', teungku, ulama su', gini. Ulama su' nyoe kakak, tidak bisa kita benarkan dengan berita orang lain. Baru jeuet tapeugah ulama nyan su' apabila kita sendiri menyaksikannya. Begitu. Hana peudeungoe kheun gob. Banyak sekarang tangan-tangan yang gatal mengetik di media sosial mencaci maki para ulama. Ingat adik, dak jeuet bék na roh aneuk muda, apak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, tuan madam nyang na di gampông Nusuk nyoe. Jari nyang kalian ketikkan di HP untuk menghina para ulama akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti di akhirat. Nyan abu-abu tanyoe, meunyoe lagée-lagée lôn awak nyoe hina, lagée-lagée lôn awak nyoe kheun, mungkin han jeuet keuhai. Pakon? Karena sama-sama kadang nyoe teungoh meusapat lam nuraka inan. Han jeuet keuhai, tapi meunyoe model abu tanyoe, waled tanyoe, abi tanyoe, gurée-gurée tanyoe, pimpinan-pimpinan dayah, ureuëng-ureuëng nyang malem, nyang meutuoh cara tuoh cara toe ngon Allah, mereka yang kalian hina, nanti ingat, tak akan pernah bertemu dengan baginda Rasul ketika sampai di akhirat. Maka abang-abang lôn tuan ban bandum, mari tabuka pandangan tanyoe. Perbedaan itu biasa, nyang bék paké sabe-sabe tanyoe. Bék teungku nyoe hana paih, teungku nyoe hana timang, nyang timang cit teungku lôn. Teungku lôn hana timang, nyang timang cit teungku jéh, teungku jéh hana timang, nyang timang cit teungku nyoe. Kon lagée nyan tanyoe. Ya, jadi kiban cit teungku, asai nyang itu bit itu ileumé agama, maka terima, itulah guru kita. Awaknyan nyang peusadar tanyoe. Para ulama, teungku-teungku lam gampông nyoe nyang tukang peurunoe tanyoe. Nabi Nuh, Nabi Nuh, dasar nama beliau itu Abdul Ghaffar. Tapi beliau tak berhenti menangis mengingat karena dosa ketika itu. Apa karena seorang guru? Tidak. Tapi peue cit, geumo Nabi Nuh karena mendengar nasihat seekor anjing. Na saboh asée nyang jok nasihat keu Nabi Nuh. Watée ijok nasihat lé asée nyoe keu Nabi Nuh, menangis Nabi Nuh mengingat dosa dan kesalahannya. Maka meunyoe keuneuk buka até lé Allah Taala, makanya kakak ibu tuan ban bandum, abang, bék benci-benci keu ulama, bék benci-benci keu gurée, bék benci-benci keu teungku-teungku di gampông. Teungku kamoe le silap teungku, teungku manusia biasa cit. Cuman beda geutitip ileumé Allah Taala bak awaknyan biôh. Hana le biôh. Secuil ilmu yang Allah titipkan agar menjadi petunjuk bagi umat. Tersilap itu biasa. Sigoe biasa. Lagée nyan jih. Bék sigoe silap teungku nyoe, rata sagoe nyan taceurita. Meunyoe dua goe, nyan agak brat biôh. Meunyoe ka lhée goe, nyan ka sengaja. Nyan na masalah. Kon lagée nyan, tapi meunyoe sigoe silap, tutôp-tutôp lah lagée nyan. Biasa-biasa mantong. Sebab tanyoe na cit silap. Bék awak nyoe pike teungku nyang meukupiah, nyang ka keunong ija krueng, keunong bajée koko lagée nyoe. Hana meusyaitan. Makin raya teungku, makin raya syaitan bak teungku. Meutamah raya teungku, meubulée dada syaitan bak teungku. Bahaya syaitan teungku. Semakin tinggi status sosial seseorang, semakin besar ujian yang mereka hadapi. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Maka karena demikian kakak ibu, bék benci keu ulama. Keupeue? Agar tanyoe bisa bertemu Rasulullah singoh untuk mendapatkan syafaat. Nah, ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hampir 2 jam ka lôn tuan dikeue ibu bapak. Kadang silap bak lôn marit tupéh até lôn lakée meuah, beuraya tan meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Kamoe doa biôh tawoe ju ya, ya tawoe. Kik dah kah? Nai jubi liau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجدنا لجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.